Leikashiya ichinā ngarābing, nathumli welcome sādalei channel hili. Mataimeithuida ramli pamda khaleiya ishāvi ishāvā ngarābing, nathumwui vang kho channel hi kasho hi. Nana ir haira arava, mik nang kazanhaokida ipava pāngaisālu upai maleithura da phaningla, nawui vang lāka. Nana i lairik matamthuda Bible pāngaisālala i mapātheimanei, mapārarmanei da hāngakha, hi nawui vang lāka da hāngngaiya. Iwui ningkachāng, iwui kharinva hinai. Iyur, imaram, Varivarā katheiya yur ngasāngasakngaiya. Na i Jishu Khristali leikashiya yur ngasāngasakngaiya. Mi avava, ithum saikora Varivarāna kapangkhui kahai yurna chi mamalaingasakngaimanei. Chieina, ina theikakhui teokha hi nathumli share sāda katomngaiya da channel hi kasho kasānei. Nana subscribe masārangakha subscribe sāmilu, follow sāmilu. Ithum Varivarāli seihā sāsei. Varivarā nali ningshiya atam hiwui vang. Varivarā nali chikatei saikora, nawui kaphaning, nawui ningkachāng alung chili ithumwui mirin haimilu. Nana sālu kaji ithum sāshap khavai ithumli pangshap mimilu. Nana kaphā chili Proho Varivarā nana thānmilu. Ithum Varivarā khangazanna minei, nana pangshap ngarumsangmilu. Nali leikashi nana ngarumsangmilu. Ithumwui mik khangapeo nana rakmilu. Varivarā nali ningshi aruila, Varivarā nali masotmi, khayāla masotla khuikharā namangmei. Vare naming china reikhamatei ngasāchingranu. Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kaponei. Amen. Iwui mirinli, nawui mirinli Varivarāna tarākha somihai. Nana shānakha, nana theikhuira. Inala shānkhuiya. Varivarāna ili somikahai hāngkhavai maleimanei. Varivarāna somikahai saikora chi ina thumhairala, or i malaihaosila? Ina phaninglaga, Varivarāna ili sāmikahai, Varivarāna ili tammikahai, ili somikahai saikora chi phongshokta, awui mibingwui vang, kala khangateibingwui vang sokhami ngasāranu kaji iwui kachihānnei. Aja nali Varivarāna somida leiakha, nawui theikakhui teokha, nana nawui mirinli experience sākahai chi nana share sāmilu, comments li nana comment sāmipaira chang. Ithum akha eina akha leishi khangarok, akha eina akha katom khangarok, akha eina akha tammi khangarok hi darkar sāi kaji Bible wui tuinei. Chieina, ina aja phaninglaga, ina theikakhui, iwui mirinli tamkakhui hi nathumlila share sāngaiya. Mi kachungkhana phaningsālapai, Khristali iwui mirin hi hamsangngaiakha saikora paishunei da. Or mi kaikhana hānga, Christian hiva kapai kasak maningnei da hānga. Ina phaninglaga, iwui vangla pailāk machimanei. Ina Matthew chapter 11 verse 30 hi pāngaiya. Matthew 11 verse 30 li hithāda hānga. Kajiya iwui kashaiva phungpailāka, kala iwui otphun ngavenglāka. Nawui vang ngavengda leila? Jishu Khristana hānga, awui kashaiva phungpailāka, kala awui otphun ngavenglāka, chi kachangkhat ngaveng kachangda leira? Ina iwui mirinli phaninglaga, thāda Jishuwui vang nganingkida, Jishuwui vang ringkida, iwui vang paishun machimanei. Kha ina yangvālaga, machang ana kahāng chi mashungda. Ina iwui otphun kaphung pāliva, awui otphun kaphungna ngavengmei kaji meaning chi ina matheisā kaji einanei. English la hāngsei jiakha, leishinai, i English na thāda meaningful sāmei kaji kachang. My yoke is easy and my burden is light. Ngarāi chānmei. Kha ali ina hamsangakha iwui vang paihao kajina chang. Kha Varivarāli kahāng khanganāwui kasak matheimanei, nathum khi phaningra kha iwui mirin ina share sāngai. Varivarāli, Varivarāwui kahāng nganāki kajiwui kasak chi na masamphanghaira khala? I samphanghaira, chieina aja ina nali share sāngaiya. Ili atam kasāng haira da kum khani kathum haira. Iwui ningli, iwuili burden Varivarāna khami. YouTube channel akha shoda ramli pamda khaleiya ishāva ishāvā ngarā nathumwui vang main sāda or naoshinaobing, thāda opportunities kachungkha makhalei, tamkhui kapai kachungkha pong makhalei mibingwui vang ina la teokha iwui tamkhui kahai share sāda athumwui vang khangachon ngasā ngasakngai kaji iwui ning wuklungli Varivarana ili matuimida ina thei, chi Varivarawui ningkachāngna chi ina theilaga ina shānkhuilaga i seihā sāphok kahaina, i thāda shongaiya da. Kha ina shohaosei chiya, kaji atam tharan i khayākha, i masāthuk chi, chili langmeikharda iwui otpamna ot ngazinhaida atam masamphanglāk chi ithum pung 10da ithum ot sāda khalei chi, khavā kaung zangakha pung 12, pung 13. Chili na shim unglaga shim ot sāphara, na zāthan hāngphara, na ngasāmkhuiphara, chang ngasāmkhuingaowa. Chotshun kajina ot kasā hila. Hi atam masamphanglākthu chi. Thangkha Varivarana iwui ningli, iwui wuklungli maringkaphā samphang ngasaka. Ina Psalm 119 verse 60 pāi. Nathumlila pāchitheingaiya arui la, 119 verse 60 li hithāda hāngngai. Ina nawui ningkhami mayonkida kapan maleilākmana. English eina hāngakha, teokha understand sāmeipai. I will hasten and not delay to obey your commands. Ina nawui commandments chi ngākkida, nana hāng ili hi sālu da kahāng chi, ina sākida, i total sāra, i delay masāmara, i mahuimara chi sākida kajina chang. Hili ina kapan maleilākmana da hānga. Chi awui ningkhami khamayon kapan maleilākmana. Ili sālu kaji chi ina sāshokra da, ana mathānthop eina Psalmist na sāda hāngshaplaga iwui vang khiwui vang ina hiyākha chothaokhala chang. Ina reason kathum mati ina iwui mirin eina shānkhuiya. Nathumlila teokha pheichitheingaiya. Firstly, iwui self image, iwui glory, iwui, mibingna ili mathāiya jiranu, or iwui, ili ina hithāda sāakha athumna khi hāngra, ina YouTube channel shokakha, mibingna ili mashatlapai, or sākatheila maningla sāphaphāda khalei chi, chipaishinai, khangachee, katharing, saikora manga eina i masholākmana. Iwui lungli khangachee, khangachee hi khiwui vang khala jilaga, mibingna ili khi hāngra, or ili mashatnika, or thāda ina sāda khalei successful masānika da iwuili katharing khalei. I atam kasāngkha sāda pankahaina. Kha Proverbs 29:25 li hithāda hānga, chila pāngarumsei. Chānsam 29:25 li, miwui khangacheena khalen sanga, kha Proholi khangachee mi khikha mathāmana. Hila English li meaningful sāmei chithāi. Hina, "The fear of man will prove to be a snare." Yeah? "But whoever trusts in the Lord will, is kept safe. But whoever trusts in the Lord is kept safe." Mili khangacheeya mi chiva, khalen sanghai kathāna, thāda panna sāzao kaji. Kha Varivarali shitkasangpa chiva tam kachida safety li, Varivarana ngayin ngasakai. Ina phaninglaga, mibingna ili khi matuikida ina khi phaningsā or khi ningchotsā da phaningkhuiya. Chimang maningla Matthew 10:28 lila hithāda hānga. Mibing nawui manglā phasā sāthatlaga manglā masāthatrar kaji mipā chili ngacheerala na, Varivara Avā phasāla manglāla khanini sāthat kashapana. Yang, ina thāda paishonana or ithum pāyangsei, Matthew 10:28. Matthew chapter 10, verse 28 li. Phasāli sāthatshaplaga manglāli masāthatkharar athumli mangacheealu. Kha kazeiramli phasā eina manglā khanini sāshimān mikashapa Vareli ngacheelu. Kayākha mashung. Mikumona sākida mikumona ili zakshi sāda, iwui manglā mang sāda chap, phasā mang sāda chap, manglāva masāda chap kajina. Da chi a mikumoli ngacheeranla ithum maninglākmana. Ina phaningkhuilaga ma, Proho na mashunga. Iwui phasā, iwui manglāla khanini sāshimān kashapa chi nalāka. Chieina nalpali mangacheethula ina mibingli ngacheethurala da ina phaningkhuiya. Kala ina phaninglaga, ithum mi kayākha Varivarāwui kahāng manganāla zatda khalei hi, khiwuivang khala jiakha, ina moreili leishimeihao. Kya chila hāngda, Luke chapter 9 verse 25 li hithāda kapihaiya. Luke 9 verse Luke 9 verse 25 li, hili leilei. Kajiya mi akhana okathui tongda samphanglala khalattawui mirin shimānhaiakha awui tongkazā khi leikhala? Nana morei chili leishilaga nana kazat atam tharan nawui mirin shimānhaosi jiakha khi tongkazā leikhala? Ina shānkhuiya, ina ot tungtung shangshangda, ina paisa tolop hiyākha samphang sālala iwui tongkakhui khi leikhala? Ina Varivarā chi ana sālu kaji chi ina masāthuakha, iwui kashimānwui kashimān mang sāra. Aja nali ina encourage sāngaiya. Varivarāna nali khi sālu kaji namangna thei, Varivarāna thei. Nali sālu kaji chi nana sāda leila? Avāva akha ngasāda nawui shimkhurwui vang na sokhami sāda leila? Nana shimkhur chi Khristawui vang na thanzatda leila? Shimkhurwui akhui chi nana kaji chi na responsibilities chi na khangkhuida leila kaji chi ina nali ngahānngaiya. Kala Varivarā ana nali sālu da nali matuimi kahai, nali chitheimi kahai chi na sāda leila? Warning la akhana. Hebrews chapter 3 li hithāda hānghaida chang. Hebrew nao chapter 3 li, chapter 3 wui verse 15 li, Kathara lairikli hithāda hānghaida lei, aja nathumna Varewui akhon shākha, achālakha nawo nayi ngarāna ngakai kashi thāda ning mamakanghaialu. Aja nana Varivarāwui khon shāda leiakha nganāthulu. Nawo nayina or mi kateina sālaga athumwui mirin shimānda khalei chi na theichaohaina. Chithāda mangasālu. Israelites bingna kum hangmati Varivarāwui kahāng khanganāwui vang chi lamhāng chili kazat, kala promised land chili makazang chi ithumwui vang example na. Varivarā ana hāngda khalei chi na aja kahāng nganāsei kaji chi ina kashi eina nathumli katom sangkhangaina. Ningshishi haira, ringkaphā zimiksho sāranu. Amen.